indisciplina. Calor artificial y pantalla. Ajenos a las eventualidades, mis castigados y aletargados dedos se posan sobre las teclas. Ella gasta caminatas de ensueño mientras me entretengo con el verbo, inclinado sobre mi tallo. Las grandes tragedias tienen logotipo y sigla globalizada. Una letra tiene el peso de una palabra, una foto, el de 10 fotogramas. Mejor salgo en busca de víveres. Los semáforos habían perdido significación. Eran una luz más en la mezquina paleta puntillista del tránsito pesado. Preferí deambular para evitar confusiones. La noche era fría y se siluetas fantasmagóricas. Prometían tragedia. Comida chatarra. Humo afrodisíaco e imágenes prendidas con alfileres que se eternizarán en el teclado. Es hora de volver al cubículo. Yeruti. Yukata. La fina llovizna de invierno. Es mi infinito blasón. Escribí tu nombre en el agua. El espejo es el juez. Bella conspiración sería aniquilar a los reyes de la dialéctica y ejecutar rituales en la periferia. Quieren los retazos de la razón en la noche lóbrega e insensata. En este momento, cuando es tergiversa muchas veces las declaraciones de uno, ¿verdad? Como para quitándole una palabra, quitar el contexto de lo que uno quiere decir, ¿verdad? Realmente es una manipulación terrible lo que se está haciendo. La sentencia es definitiva. Vivir lo sensorial con el obstáculo inevitable de ser un medroso fugitivo. El hombre es una bestia triste que necesita ser humillada. Descolgué el retrato del suicida y bajé a la gentil noche que aún prestaba su mejilla. Entregar besos. A plazo fijo. El olor de su piel se mezclaba con el nauseabundo vaho de las colillas de puchos.
perdernos entre la horda, cambiar de piel, acicalarnos para un doble ritual. Miles Davis, Patitucci, una oveja esquilada, un perro, liquidar con tu voz al desgraciado. Me gusta el jazz, improvisar a partir del rigor, de la disciplina. Nací para el invierno. Periferia. Yeruti. Yukata, la proximidad. Ese aroma palpable en el habitáculo. Fueron el detonante para al fin decidir. Mejor la laguna. Descender a insultar seres subterráneos. Las hormigas tienen clientes. Destruir y reconstruir. Hay restaurantes allá abajo. Trabajar como en el arte. Toman whisky. Pertenecer al mundo de los hurones. O emerger como albatros. Esa es la consigna. ¿Se emborrachan? Nunca promedio. Subio. Mejor la laguna. Qué paradoja. Sin lucidez todo puede ser translúcido. Varias autopistas desembocan en tu estuario. La gran metrópoli de la región se vanece en el pensamiento. Viajará en el tiempo, hasta el día que naciste.